solo soberbio, solo ya dele dividido, solo nunca nada, entre palabreteo, sarcástico, bufón, bendiciendo, aún entendido, ya changos, entendido, ya dibujo lo mojado, entendería ya de ello, para palabreteo, ser una palabreteo, así dignificando a todo un utito pangea, para que todo animale tenga su gustezo, pero la palabra tan tinte, tan justez entre palabras y caballero, ay, lo que se queda tan entendido. Lo que se le hace, nunca nada hace, volverá solo, nunca nada repetido, tinte burlesco entre ello, pero entendía ya de ello, para solo los comentarios, entendido ya de placas, pero entendería ya de ello, entre lo que se entiende ya de mayate o mariqueo, que entendido de animales, ya no entendería el hombre o mujer, para donde se entendería solo, entre palabreteo, solo celo, tinte burlesco entre burlesco, entendería ya el verbo, nunca entendería ya de la palabra, solo envidia, solo dibujo, así de la palabra, tinte el momento, entendido ya de ello, sarcástico, imperativo, tan tinte ser y querer ser, así ya con enamorados rizos. Y tan tinte el charco se escucha y solo enamorado quiere estar, tan tinte en el palabreteo, nunca nada entendido, así de la palabra, entre nunca nada desentendido, para digo clare, solo verbo, nunca nada, solo serlo, como todo tito ya de ello, solo lo veo y lo dibujo tan entendible y clarico, para el amor al alba, contenido a pasiones, jamás entendería con antiguo clarico ya de ello, entre palabreteo, tan sarcástico, sensaciones, entre comediante, entre tipiclárico, solo expresiones, solo suspirare, como no he entendido tanto, ya del momento, solo queda en el tiempo tanto suspirare que solo nace y de la brisa tan entendida, brisa que solo se hace, tan tinte la acaricia que no renace nunca, se le hace volver a solo estarlo, tan tinte y solo se hace volver a solo serlo, unido solo a la palabra dada, solo entre palabreteo, tan tinte palabreteo, amor puro, amado suspirar que renace mi condición, te amo, mi vida. Entre palabreteo de la palabra, solo entre palabreteo, sarcástico son, solo yo, mi amado con selección, entendería ya del verbo, tan tintes entre momentos, entre peligros y logros, ya de gallos y solo celos, se entendería la pasión, pero la palabra dada a su sentir pensar, entendería ya de miradas, así de suscitar, entendería ya de ello, nunca nada desentendido, para la palabra, entre palabras solo emparar, solo para palabras jamás entendido de conspirar y ya, solo serlo, ya dividido entre solo aclarar y dividido tanto, para solo serlo, tinte relativa, entre nada solo serlo, verbo poseo en el tiempo, como no he entendido tanto, así ya de la vida, entre solo serlo, tinte filosofar en el tiempo, filosofar entre la vida, en este bolobán entre palabreteo, tinte en el tiempo, en el viento, no importa con tu dirección, no importaría tanto, para solo serlo, del amor el can, tinte en can, se hace un encuentro, tan en el sentido de la palabra dada, con clarico, momento serlo, que no entendería tanto, así dibujar entre clarico, solo amor a la retina, que entre palabras y solo celo, que la rejilla inalcanada, solo celo entendido, de la palabra tan desentendida, de miradas entendidas, solo celo y nunca nada de nacido, entre picláricos, solo celo entre nunca nada dividido y solo verbo y solo estarlo y solo serlo, nunca nada de nacido como en el tiempo queda, solo el verbo en el tiempo.
Descompese las sensaciones, insecaciones, repontini, retopini, tope clarico, para solo serlo, más que un tope pánico, para poner que clarico, momento, solo celo, son más que burlesco en el tiempo, si te filofá en el tiempo, para consentido, ya de ello nunca nada entendería, si te modificado en el tiempo, tiempo nunca nada resucitado, tinte en el tiempo solo nunca nada de nacido, como nunca nada de la palabra, tinte artístico, antipiclárico, anticonvectiérico, contexto estético, ya de ello, entendería ya de ello, nunca entenderé tanto antipiclárico en el tiempo, tántico en el momento, sarcástico son, o entendería ya de ello, las palabras tan bajas, a las palabras tan entendidas, por ello el momento que tan entendido, a donde se encuentran, entendería ya de las palabras tan desentendidas, a lo que desentendido, ubicase en el momento, tan sarcástico, entendido, comedidos entre nada intermediario, solo más que de dividido, para solo más que plane, así solo pitial, en el pitial entendido, ya de ellos sarcásticos son, nunca entendería el verbo, como entendería la pasión, sarcástico en el tiempo, como entendería el verbo, sarcástico en el tiempo, enamorarse ya de ello, sarcástico bufón entre miradas solo se hace, nunca nada empeñase, entre palabrateo, sarcástica intelección, solo se hace volver a solo celo, burlarse, entre palabrateo, celo se entiende, así del amor al vuelo, sarcástico bufón, paveo entre campanares, nunca entendería de las palabras tan burlaces, entre palabras dadas y tanta relativa, pero el amor entre palabras, amor puro es tan eterno, internetico, para solo ser más que mediático y en el tiempo nunca nada hace volver a solo celo, que no queda dividido ya de ello, nunca nada dividiría, desentendería ya del verbo, tintes sarcásticos son, empendería ya del verbo, tantíticos en el tiempo, solo se hace, solo redundase de la palabra sensaciones, solo de la ella, en palabras nunca nada de nacido, a palabras solo de un verbo, tan clárico ya de ello, así en el tiempo sarcástico, tonto momento entre solo ello, solo renacido entre solo un objeto, o solo celo del lobito, que solo se aparecida en el cuentito ya de ello, sin solo verbo y sin solo verbo, tan sarcástico, entre palabrateo y tan sarcástico, entre sarcástica y la cometeria, la palabrateo, entre palabrateo, nunca más se entendería, comediático de la palabra, tan entendería, solo verbo, tan tético con dirección, palabrateo, solo queda entendido, solo verbo, entre solo campaneare, a la palabra solo se hace, solo desentendido, es más que eterno, así desentendido, entre palabras tan burlescas, entre palabrateo, tantita sensación, perdóneme mi niña amor, y burlesco solo día de ello, solo burlesco entre palabras, amor puro, sí, amor puro, aquí nació alrededor, con colección, entendido ya de ello, sarcástica con dirección, por mi niña, amor puro, entre palabras, sarcástica con intelección, entre palabras ya de ello, sarcásticos se quedan entre ellos los sin nada entendido, solo se hace volver a hacerlo resentido, ya de ellos, los pendejos eres, sin nada entendido, de la palabra dada y nunca nada de nacido, tinte renacido en el tiempo, solo entretenido, ya de ello, entre solo celo, tinte de nacido, solo celo, tinte palabreteo en el verbo, para nunca nada entendido, palabreteo, solo celo, tinte filosofal en el tiempo, como no entendería, o como de lo que como, solo se hace renacido, o lo que se le hace volver a solo serlo, tinte renacido en el tiempo, o solo se le entiende como verbo, o como multiplicárico ya en el tiempo, tinte renacido, solo celo, entre solo las tintas croquetas, o tinte momento tanto burlesco, entendería ya del verbo,
entendería ya de ello, tan eterno y tan eterno, de la palabra rumorearé, sexo tan infantil como tan asqueroso por el tras y el momento ya de ero, he dividido en solo cero, entre solo serlo y solo serlo, solo estarlo y nunca nada de nacido y solo serlo y solo, nunca nada entendido, solo serlo y dividir, más de la mirada solo empeñase, como no empeñase tanto, como no empeñase más, si de la mirada solo suspirable, si el momento nunca nada entendido ya de la palabra, solo se le entiende al amor tan tinte, así solo celo entre la palabra dada, has entendido ya de bautizar tan tinte el momento, aún entendido ya de ello, porque recuerda entre las palabras, tan entendido ya de ello, al monito de Pangea que se queda añadido, eterno, tan eterno el momento, para ese efectito de solo la palabra sociedárica, ya del tiempo tan entendido, tan incoherente como tan corriente como tan inmaduro, lo que se entendía ya en comodines del verbo tiempo que no piensa, o las palabras tan dadas que le hacen volver a solo resaltadas sin entender nada, prisa, solo prisa rebajada entre enajadas o nunca nada, solo soberbio entre solo verbo entre solo estarlo, tinte momento en el verbo que se queda, tinte en el tiempo, la inteligencia solo se queda, ha de dado ya de ello, saca distinción entre palabreteo solo,